Shvngbe svng pà mvrà deni døngku mvshǿl tìyø lvmàng taq nø cv̀mré gonicè angmè maq svng dvzømlv́m dang tiqdungcè dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq cv̀mré gonicè mv̀rshv̀m yv́ngshì bø mèpvng cv̀mré angmè maq nø hormone gvzv́mshì rvt nøtcv́m sháòe wae. Cv̀mré gǿ rvt tiqlvng nø dvbùe, tiqlvng nø nøtcv̀m we bǿnsháòe. Tiqmaq nø tiqni la wa wedø ínìgø tiqmaq nø ang shvlá vlē høq gónggilv́m bø̀ne. Welòng svng postnatal depression wa nø tǿòe. Wervt cv̀mré angpèí nø cv̀mré angmè taq rà we dang vrv̀mø yv́ngā nø dvbvng lúnlv́m rvt ang dvjà shá ràe. Dvjà lòng tøp wa èsháò kvt wa dvbvng shvlae. Wervt ang nvng cing we angrì angrvp rìí cv̀mré angmè shá ràe. Wedø í dvgvp mí nø vsvng tiq gǿí mvré za we laqyà dvta nò nìgø lè mvréshì nø ngǿsháòe. Wervt ang svng nònggùn zí lún ràe. V́mlv́m aqlv́m tubø̀m dv́ng ràe. Mvkok ràe. Vgú ràe wa nø cv̀mré gonicè angmè nvng cing dø paqzí zì we shvrawøn rìò mòngkà taqkèní dvtit tvleshì we íe. Shvngbe svng oqà.